Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 10 macór 10 tarík, 2019, añí Nur Hawalong. Ónorare Ruáingga MCN ottú foóila cúrut mazé bicí zoruri hotá ziyán Arkan Salvation Armyr torfóttu kissú 9 Oktoboror hotá ónora foijjonto foóñsai di, ze báiyainde no fúne tarare foóñsai diyo. Ar ze báiyainde fúinne tara híinor uore kissú gour fikir goró. Añárattu bicí zorurot asé ettefak ónor mazé. Ettefak hoilé, añára bano, tinnán bano zura di óile ekkán borno boni faron sa. Tinnán sairgán hom az hom zodi se héndilla furan no báñga no zura di óileyo ekkán borno de asé boni faron sa, yián añárar bútore tákon saiccí yián. Ek to ki añára Islam, ar ek to ki añára de asé din duniyai beggún sinir, dusra de ki añára jonnotor bicí acá gorir. Toi jonnotor acá gore de maincé héto dóilla kút gorilé jonnotor eriyóre jonnotor dúañ loó fane Allah behétor zane, yíanolla buliyóre cis inore de asé mozbuti gorí amol gorónnan bicí behétor asé. Híbaye dawot goijjé de hé dawotor uore. Tóile azi óiye de TNLA hoódde, TNLA loi military loi maramari diyére háñtzon decóitta mori giyói, ar tinzon military mori giyói en hoór. Ade Rasidongor mazé, Chowthen farar mazé de asé maramari ónor zoriya héçe 80 bosóijja burá uggúa, 10 bosóijja fua uggúa mori giyói. Ruáingga 30 zon ziín Renguna elakar mazé Aikkafor station Sekkengottú zargói de, Debangottú zargói de, ziín dóra foijjé, híinolla HRW ttú aros goijjé eri dibolla. 4 bosóijja fuar uddá noó suçe. Cemrenir mazé fañs zoinna uggúa ar tin zoinna uggúa manúic de asé gaeb. Tóile nam Cemreni de elaka Fattirkillar bútore góliyóre ziyán Soó buli hoór, Soór mazé gaeb óiye de en hoór. Tóile Naingan Dhakar zedún duniyawala ejensi ókkol asé, ejensi inor muúntu, ejensi ine decóittar honó karwai gorí nofarer, decóittar honó ekkán de asé bol di nofarer. Bol dito sailé, decóittare zodi honó ekkán uzai barai dito sailé mottor, tóile fóti moti NLD party ehón zibá asé, ibáye ki hoór? Iín óilde aijja hoiyé de hotá, héçe bútore bicí zoruri ham asé de iín hoiyúm, baki iín bad. Zibá niki decóittare, decóre, decóittare kamiyabir torof foóñsaibálla buliyóre duniyabi ejensi ókkol, UN, folana DB, dosana DB, hoto dóilla DB nai ni, iín beggúne de asé. Thiañli fucále modot goríbolla zodi kucíc goillé NLD partiye de asé, thiañ fucá óite cúru gorí zeto dóilla modot asé eri híin modot goríbolla kucíc goródde óile NLD party ola ehón Aung San Suu Kyi usong goródde party zibá asé, ibáye de asé kuampru nogoré, mani ítarare goríbolla ezazot node. Ezazot node de node ki hoódde, tuáñra gorí faribá, lekin añárar bútore gorí goródde óile. Hon tará, añárar bútore gorí goródde óile, mani ki óilde, tuáñrattú duniyawalattú de asé, fon ókkol asé, fonottú decóitta zeçé duniyair mazé maincé duk far héçe modot goríbo de héndilla karwai ókkol taráttu asé. Tóile cis híinoré ítara duniyair mazé ziín modot goríbolla asé, hítara gujja yíanoré dóriyoré hoódde ki tuáñra modot goittó mone hoilé, decóre, decóitta maincóre zodi kamiyabir torof foóñsaito mone hoódde óile foóñsai faribá, lekin añára hoiyí de torika loi óile foóñsai faródde. Mani, tuáñrar fóti añárar manúic táibo, modot tuáñrar óibo, ham añárar óibo. Tuáñrar fóti añárar manúic táibo, modot tuáñrar óibo, ham añárar óibo. Mani, añárar NLD partiye usong goríyoré tuáñrattú modot neelaiyoré añára de asé didde, decóittattú añára bút fai fán, bút loi fari fán. Decóittattú añára bút fai fán, ótti fori juáñr gusól abbar fóñtte dúir. Foijjí de óttor dúiyoré zaigói nái baire hísab. Tóile añára decóittattú faida tuli fare, noóile nogoró. Kende? Noóile nogoró, goró foredde, goródde óile duniyabi sistem loiyóre, goródde óile añáráre fóñti loiyóre gorí faribá diya. Tóile dec beci nuksan goijjé dé héçe bútore NLD parti ibáye decóre beci nuksan goijjé. Beci hoilé beci, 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 aró beci ar nái. Ar hoibálla zuban sára hédin nuksan goijjé dé. Ya muúnti gorér, aró anewala thaimot goríbo yó. Hás gorí decóre nuksan goijjé dé, héçe bútore decóre nuksan goijjé dé goijjé. Decór de asé zedukkún thair-onsa ókkol, decóitta Rohingya thair-onsa asé, oinno dhoilla dhoilla thair-onsa asé, ar de asé báca thair-onsa ókkol asé, híinoré nuksan goijjé dé goijjé. Ibáye duñra decóre hól hoilla gorí félaiyé dé, decór matáre. Anewala thaimot tó goríbolla bóliyoré cisiyam báfedde, lekin híbare decóittaye edde militariye cisiyam goríbolla ejazot node. Yían honnán 55 salum hoódde zibá niki 55 kanunor dari, zibá asé, salum loiyóre ibá mazé leká giyé dé, híbaye zibáye pordecóitta nationality ola beça biyá goijjé, híbayó añár decór mazé raza bani nofaribóu. Ziyán tamaçá zaga asé, yíanot góli nofaribóu. Tái faribóu ene. Zibár fuain cúain pordecór mazé nationality asé, híbayó ham yían gorí nofaribóu honnán. Yían tamaçá boni nofaribóu. Pordecór mazé zibár fuain cúain nationality ola asé. Tóile zibáttu pordecór nationality asé, mane, híbayó nofaribóu. Tóile endila endila corot, ín beggín hoçé 55 salum de asé íbar mazé leikké. 59, 55 no, 59 or mazé de asé, lekí félaiye de étalla bóliyoré. Ibáye de asé, ikká kamiyab gorí nofaille ki óiye, uikká óile dóngco goríyoré zargói de koume, yían buzí fare bóliyoré buzá zar. Tóile yar baade zaiyóre ahám hotá aiccé de yían ki en hoilé, Ruáingga 30 zon ziín de asé Rengunor elakar mazé, goto kissúdin, 10-12 din, 15 din age dóijje, iínoré de asé 2 bosór, 2 bosór, Rengunor ekkán Mronir giyattú de asé ziyól diyé 2 bosór, 2 bosór, ziyól maijjé. Héçe 21 zonoré 2 bosór, 2 bosór ziyól maijjé. Ar de asé ki nam hoó, añctho zonoré de asé, gura fuaindór ziyólhánar mazé foóñsai diyé, héçe ítara ziyólo ziyól, ítararé ki zaá gorá foré yían héçe goríbou, lekin ziyólo dode. Ar uggúa 4 bosóijja asé, fua uggúa ho bosór, 4 bosóijja asé, Bormar sorkare 4 bosóijja dudór fua, íbar uddá noó súçe. Lekin tóu foijjonto añáráttu ehsas no aiyér, añára ki hoóidde, ze ziyót así yíot mazé, ze durot así hé durot mazé, gom laade cisiyán loiyóre añára zindigi fura dibolla kucíc gorídde. Añáttu duwá tinnúa fua asé, aññí iínoré keéngorí roidot félai zargói, ar zonor háñcot félai zargói, yíanor honó hotá nái. Aññí ze faáthit góli roiyí, hé faáthit mazé ebe tákkum de, híbaye Arkanor ham gorí faribóu de. Oinno uwá mone hoilé zaite zaite Amerika bárai giyói, jonnotor dháke dháke foóñiccói, hoda Arfator moidanor dháke dháke foóñiccói, en hoilé udda, tóu foijjonto aññí biccác nozaiyúm. Cahe añár fathir mazé, añár bakot mazé, aññí zibá saport gorí íbar mazé, aññí ezzon táile udda. Cahe bana zudi beggún manúic zaite zaite bana zudi aññí ezzon táki, tóu foijjonto aññí uitarare, aññí nofaillé taráreyo háito nodiyum, cisiyán, taráreyo goittó nodiyum. Honódin udda ói nofaré. Óile aññí buzí de héndilla be óibo de. Aññí buzí de héndilla zudi no udda óile, aññí homse hom óito óile nodibólla kucíc goríyum. Zeddúr fari héddur kucíc goríyoré, taráre kamiyabi foijjonto foóñsito nodiyum. Yián óilde añárar ham, mogor aziya só, Bormar hókumote, Bormar sorkare, 4 bosóijja fuaré udda 2 bosór ziyól maijjé, 4 bosóijja fua. Maar dud, 4 bosóijja fua, añáttu nize kúda asé de aññí dud no sarai. Hé? Dud no sarai. Kiyá? Kissú kissú fuainde, 4-5 bosór fán, baçor dud hái hái táke. 5-6 bosór fán háat táke, baforot kissú táile háat táke. Ettór fuainde dud no sare, híbare 4 bosór ziyól maijjé maar fúañti. Toi báiyain, añára tóu foijjonto etiyóre muúmikká zai nofarir. Ze zedún dawot dibo douk, cahe zettór Kuran Córifor sura muúnte aníbo anók, híbaye añáre honó gadi nogoré. Kuran Córif buzíbolla diyé de no, Kuran Córif uda foríbolla diyé de, Kuran Córif forón, Kuran Córif buzón no, Kuran Córif buzón, buzódde óito gile, tuáñtti hámaka sára bonotti edde, diyo bonotti, sál thík loiya foribó, noóile tuñí honómikká maittó dóile, Kuran Córifor ayat uggúa aiyé, noóile de asé Kuran Córifor duwá tinnúa, gom gom nikká, ze tuáñttú gom laganilla ók, yá noóile tuñí Allar dhor ók, duwá uggúa hádis, duwá uggúa Kuranor ayat muki azi gorí, mukammol báfe yad gorí raikkó, tóile tuñí honómikká Kuran Córifor ayat ín zudi hoiyó yá, foijjó yá, fúnaiyó, fúnigiyóre, ekkán elóm zane dé, arekkán fúnigiyóre zanaiyó, tóile hoibó dé ki tui ki eçé aduya te ekkán golai dórai. Hoódde ki, tui ki eçé aduya théng ekkán golai dórai, añára théng yián, óine, mosóitor círir mazé, 20 bosóror dóre, 25 bosóror dóre dúiyoré, eçé añára iín foráidde, forídde. Tui uggúa duwá tinnúa yad goríyoré hontí aiyór. Étalla hoóidde, Kuran Córif buzíbolla diyé dé no, Kuran Córif foríbolla diyé dé. Toi Kuran Córif foríbolla diyé dé, zettór súra loi aibá aiyó, añára buzí nofarídde óile, héttor súraye añáráre hamó nogorówa. Kiyá foríbolla diyé dé tolla, héttor súraye añáráre hamó nogoré, tóile añára ki hoóidde, añár gán eba añár gán dóri táki dé, cahe okulté dúmma cahe zoggói, cahe okulté tuán bái zoggói, cahe okulté duniya ulthi zoggói, añáttu honó forók noforé, aññí zibát así, íbayé añálla bicí behétor, ze oinno, aññí nofarídde óile oinno kiyóre kamiyabi óito nodiyúm ham yiánor mazé. Añárar zor ibá aiccé hontí, añárar iín foida gorí hone diyé, añárar ibár de asé girós honnúa. E somosto sis iín añáráre cíkai diyé dé, iínor girós honnúa. Tuai dóron sa, aam maincótti. Noóile añár decót mazé, añár 4 bosóijja fuaré ziyól diyé dé híyanot aññí mati nofarídde, aññí kanun nozaní, dec nosiní, duniyai nosiní, foriyar háñsor mazé fua biyaiyí, foriyar háñsor mazé fua beriyóre aññí meçit gólir goi, góilloi dé asé, añára e gólibolla addán fotót, tóile hailla bini híte yó ítar fuaré háñsot eri zaibói goi, toi háñccua zindigi añár fuaindór zati bottú fúrai zaibói goi. Añára azador zindigi zii nofarim. Tóile ehón hoódde ki duniyadari olaye, ítara ene uggúa hoitó saá deri, ene uggúa hoitó saá deri, íbar honó hoóar honó damó nai, hamó nai. Dam ham táito buli etodine aññí decót foóñsitam boi. Lekin damó nai, ar hamó nai. Tóile ki hoitó saádde, HRW torfótti hode fuain ziínoré 30 zonoré nico goijjé dé étalla buliyóre ekkán runittí arekkán runit faraiyé, ekkán fenittí arekkán fenit faraiyé dé étalla buliyóre habos sottor no fos dé. Tui zibá 2 bosóror dóre ziyól maijjós, híba insániyotoré cópo goijjós dé, insániyotoré gola sibi mari félaiyós dé, tui e ham yián nogoris, zar zar zagat tare tare foóñsai dé. Fañça botboçar bonor seçó no fúne hoódde, har bariba. Tóile étalla fúne fán goríyoré nize kucíc goríba né, yián só, ziyán Abu Ammar sáfor dawot asé, e dawotor mazé bout kissú asé, onora gour fikir goríyoré fúno, ze bái ainune fúniyoré amol goríba, Allaye toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.